byonsi byabambirwe, byonsi byabambirwe agaca hereko bogoya nobororo bonge Yesu anyorete kabibogoye bibebyane nigare omororo omoremereria ogochera enkoroyane tindila ekila no mosi borende kebiwe byane byabambirwe byonsi byabambirwe byonsi byabambirwe agacha hereko bogoria nobororo bonge Yesu anyorete kabibogorie bibebyane. Get the point. Take a step forward. A parent is always a pillar to the family. Omoiborie kerarika mzazi akiwa katika boma, awe ni mama awe ni baba, akiwa katika boma lake kama mzazi, yeye ni nguzo kwa familia hiyo. Ama temuna nagocha emechano ni nagocha abantu kubaroche nyina gose kubaroche ise igora korema igora gutwaro gosemeria igora gutwaro esegeto asa magimaro epila wamugiguzi esiro igare esiro mwibori kara semochie karo na babunare karo na abatari bakonya kende igare gendo gegeiga isapila igare siro asenka tariban dolan sinabu diskarik tariban dolan sinabu manyanga mwibori karo no yunenchu botambe batoko manyanga abayibori baituna abenenchu bare ekerera ruo. That is when we discover monto yene even enchorenge bayindra teria andunga iso na abonorevi niso iso na be chagara bari iso na be kiare ni weya is your father kerara ruo ara rete sanduki mini mwenare ke sanduki naenda kwa riwa nalio abantu balia bakore kwa babisha aba tangete kerare ndimo mu chaka kubarara omuyibuli karo iso karo nyoko karo manyange ile sire nene araria asenka sire nene sana asenka muntu byenencho obiye yani mulikenda bala security igare wendi kara asenka yendo borendi bwana sana nakenda ndito tarana nanyene mungine kerara sumuchie mungine kerara asenka igare pila yani without the mother in the family onye mungine taiya asenka one thing is common there is no discipline in that family. Discipline mingi obye chik yani mungine kerara sumuchie again toko nyora in that family is discipline. There is always discipline when there is a mother in the family. Again, the kingdom of Senka is always a peacemaker. Igare mundokoleto marenda bana kuna kuarana mugaka kuna kubatonyera nawe kweri bagayo kubareta kewega obatebire no tikatale mererie nainde menyariga ekiagera nembere moyo mongina kala Senka. Discipline is a peacemaker. Mangana yo chenu chinga jeto la chikole kana oba chenu weya bintoyo weya mugako sa userwe sati kwasi beri ndo bari yari abo ningo atumangana la ningo wega
mungu no yimwenge ncho. By the way, kana kuna basomile tabu kulikimo chakano kenya sato ngada mnawa arabeka yani atonga Adamu amweka somugondo Adamu gago chikweli yaro ore ngaki weka ora ore solo gonga yani yore bene nekero manena soma the psychology Adamu akarana the best thing na akore musacho yo na kamera serigendo jeje and help meet amakoni. Dakika tarana mwanadamu, hakuna mwanaume ambaye ataweza kuishi peke yake bila mume. Igaba gaka balimura basaje balimura ige miaka ya ine ya etani yetara nyoma igoro mubasukana nainde to kola onye turanya roya oyo yabo koyo. Ta komene igota bwa timukundika to komyoka. Agora na terra, bora que doge ya to komyo ara ba duwe mulike ma ka ko terra sige to gende to terra lai ida ka terra behind any successful man there must be a successful woman. Musacho dole smoko ro to waete musacho dole smoko ro ko na pere ko ke te no la tariere mo na ra ria ndaira rumu wako tabua timondo mumurai wako turu tabua timondo yanda ili kumwai kile darasa ako mukeka bako yoro jochi mukeka maoreri bako ana bwangu kama ai wagate ikiara wanu kiara tere ba de manyana bagambi bali bakare bana bagambi na manyete bakara banyana bagambi bakoro wambalia bakoro baro mubiro ke kumate ke gati igaba abantu bali bari gosikwa asengenje yabakungu barwate umuntu bwatu mukungu ya mukare kamera aringa sinyengo yambaye ndana bere guci desiye kara eso kwa baki basta iga kore kware matitiria wakwa egere tamu na gendo jegera chinkore mwaga mande ngako kujigesiye kyara bana bunira bakaka gendo jegera ngiya baramukumeka kujigesiye iwa ndage to tera mana yanga amangana yono nyina senka mo nyina nere ikatiri pamwe mo ndaka kwa gendo jeje tayo gatunda dala kala kambali bangi jimo ngata bobe abaraka baramuna arenge ndaka kwa gendo jeje wale ekiabera umugaka nerenka lakini narenka chinga kikindi mugaka wako benda baba director chinga kikwa alebe nyumba liwa ko bwari chinga kikwa alebe nyumba yewe chapana abana abere bana basibibwe kiranga cyasi cyakere cyarasiwe aya namba bakoko ambulance biwe aya wenda yoriye niyo polisi aria naile manyama ko wewe ko na kwa hiyo kile tata bando binjo pastor na mochenge I have been hit several na makweli until I asked myself recently nchiga achita gutindeka I really bad people arantara nne rumo mwerera arabakara nne arantara nne barari kimureke abantu bakora kupira sabi society baje bire kimureke rokera igikere asenye y'abantaba nne banchito bunyazai bagarisha bakora yarenga maya bakasubuma abana baruchi asobo nyasai andari zuwaye masabere bunere gimana bako nakuruo amako amo unayomba ukiromba kwa gende ya mbaicha bako nakuskoyo basoyo ibamginda getokote umuntu nagari educationist nero goteria abana nero goseria abana nero kworokereria abana buna babo ko binda senka eliyegere bakini bacha kwa abantu mongena igari educationist igari umuntu ko unify umuntu akoreta abantu amo akero mujamba ko bintu gege abeire obagwatania bawatani kinda getokote and you will never know the value of your wife until you lose her. That's how I'm telling you. To konyara kumanya liyo liya mukao mbako ukuro sabile sanduki.
Wano nabale gendo talikora bunake. Wano nabale mono. Wano nabale go pako bisanza kwe boli ngamo kumukiro na nyombete. Tikali tukeli maro. Ala sandu kitoche igatokore mina ende kogenda kotigere mbere yisiko. Akiri tukeli mabora soto chake ko kurembera. Nana yanga koragendo jegeira. Akore ko kurunara aroke. Valley and Chamuka Okarmoy. You will never know the value of your husband until you lose him. Nabakorana nabakomenya Rieka. No benda kuchibacho mu university kama nabakomba nyomba menye. Kwanza linde yonsi nabakonyara. Nani nyasaye nabakonye to katwara kabarua. Nabakorana nabangore ndanye menye. Tokonyara. Ekiagara eke tikiriki amonto nekiam. God is making. No murobeliongo onyatai asobe kubels. To kumanye vali ye papuna yao. Aya naboko marabunale igo. Aya naboko marabunu mundo tabunereti. Oko olimo chake kile naso mereti naso kerete. Lakini let that man leave. Tiko mundo yati muke. Abana bamana goro chaka wono. Abana telago chake wono. Igo kuinga yi. Ako wakare gendo jege. Abo. Nare ngenjo. Igwa. Exodus 20 verses 12. Exodus 20 verse 12. Ngoli nolera somere. Exodus 20 verses 12. Na woko nywa bana bana bakulinga na nyuko nywa. Umaitanga naro tageta marele. Umaitanga naro ganyerete onganye kurwa achira marele. Amoko nginga dela. Umaitanga naro ganyerete kurwa egera achira mondo gega marele yegere ena tageti no nyono marele ko bicharo kumuka marele. Soma basta. Ngona marika gotero. Sika isona nyoko. Amariko bagotera masika isona nyoko. Nariora amenya matuka mange asense omonene nyasao akoi na chindi ngene yakabera nari kandi gotera masika oroyo akimangira ne yamanyeti bikeni lakama likate aba siko oroyo isona nyoko nari kikeare amatuko nariora amenya matuka mange asenseye yasao wako ngendo gege yako hii. Respect your parents. Basika abaiboli baino bamasika nyaro. Treat your parents muna bararo ekyagala nani mundo tabwa atimere muri yende ka respect. Omoiboli no yewate marikano teria na tosika abaiboli baito teba kolera yara maya baese saro nemo sasa mekirendo teria rabate bangati. Sikai sana nyoko Naria matuka ara kwa gendo gegega ara aba mange ekiagera okona kochika kore na gendo gegega ogo chiko go tangani kore ne ira iko beso kore ane go chiko go tangani kore ne ogo siko moibori Njene yere ninde binde ko waso mochiyo enchera basi ke tomo nginoyo enchera basi ke tomo nginoyo enchera bari nge ko makolera actually na rekoreta masese ni wase bari ekyara mba kole mirememeye bantu bande mbasi ke tibairo ni baro bantu bande mbanje tibairo ni baro bantu bande mbari ko kabailo ni baro na teraga na moko mwake mara bote Wala tiko na kala na enda bolo na yene timi na enda bolo na yene morai na enda bolo na enda kotera na yene kwaya lakini asina kwa korara ana nasalika akone abantu bakamenya are bana kisumu abare na arebi bande kwa pikero monta menya ta saka menya ya akone menya sima ta ma tumye simi kono motuoro lakini ninatawa ati manyele bavu ebavuye yanina negesunte kabangi karaba akora gendo gege onye mbora ira igatara akora gendo gege no sikaba iboli
omoibori iganga Nyasaye actually omoibori Nyasaye ndabona muri cyo makuri ngakira asike Nyasaye utanda korera kubwange isema nyoko abo kwateke bigegera woroche. Respect your parents. Basike isema nyoko naria matuka ara akorege ndogege ara aba mange bakorera maya vaeri entuko inara twins. We are not all of the same class. Kwa maana kwa suluburi kiara kwa narwito na bokore chinjira ao lakini asiki wango kilinya saa kubeki iki wango ikina kinya saa ta kutumeka gosigaro ndogege ya na bila nyareka ko kunara wisan sky abila nyareka ko kunara wisan gendete lakini mangelo goeta iko karanse na iso mama sodine yake muri tata makitwabo kama kiyo ndete ndira kende tata mwako itaku hiyo na nari watu mumura makia garuka kore tu mutie nyuta na komaro era makia garuka hiyo kiwa semangire Soma 21:15 pastor Exodus 21:15 abayiboli na renencho omoyiboli no yibyengencho karo mariko abataka tuwaheshimu wazazi wetu maana kile tunachowafanyia wazazi wetu nasi tutafanya nini tutafanyiwa. Soma tatu wa ayana makongu na waboire wasoma soma makelo ikiyako yanda yakorania onde wens ora keise gosingina nere goika aitwe akwe ndo ati abantu bakora akabeguri babo na rawa magongo na gutara. I'm sorry to say akomenya kingina no moro nyokingina no moro kabisa wana wati ndite komo minyoki kabisa no moro ngina asa kutumike kusinga ko mobere wenchini iwanda ko monyera aye wanda ko monyera na ayo ne sa ko ko ibora maisha matande ko goetan na enga makora gerabuya amaisha yamana ko komene njia ekiaga abaga bakorera kiriwa bakorera barabya bayira bayirwa bongera tenda bantu pasta mangi urabona ko otokunyo mabasubati babo ikaka acha ko nilinga wakwanya metwa na hicho na nyametwa yaona tesi kutunyo mira kile ngiri wa wale ngege akongosha maana tena wote kunyo kekene lakini kwa materu ikiara mwezi makatenge ngege ya o maana munyomi ko munyomi ayane mwana. Am I talking sense? Ayane ngege ya no mwana enyo kono nyome twabo aya akakuiwa no mwana konyoma iwa muzike buna nyokoya ekyango cyo kumusabuna nyokoya amari nayo amurangu nyoma bari kubunjari abandi barenda wetutu abandi barenda wapi abandi barenda bonjari batali bonjari as akokomoka bano kobaho kumoka takuminyakara murisi zabiri mukama murora akibasta zabiri mukama murora ironche ndaba ndiko manyanga ki ayekero kwa arenge na nyokobiyara inki kwa mokorete eliyege nayo bara baidu twara bamonyera Nyasaye yotoro samoyendo ko bibiliyo Nyasaye yotoro samoyendo ko bibiliyo korena na rumo korere muntu nena ba ko bibiliyo na ko kokore onya ko siko moyo kwa mokorera yara maya kwa mogorera kende igesa bunye Israelia akinaya abantu anyore mbabakorere mono gwetani alikuwa abakorera Israelia majo saru ya naibete chenya ndanyara abu nyuma itala inarete aja ko ngara ayuba nise iwa enjeri nyarano mwakorera umuntu amumino meya bokametundusha buye ya rindonya riko sinizuya bilendile buya one Yesu taraja nyarano na inu na makorera ndogege ya na makorera basika waibori kao na watari connect kende na walinde gaiga tena ringiri sombali. I'm sorry to use that term moibori ya mo mwaka rego kora mere mu Nairobi watchman Pastor Tom watchman ngono wa moibori
Momo wako yigo karimirimo mutinyo kaera ekyagara gwake sabu ngantiri mbokere na naiga na ene ngo jakutira cyaremire tigantumeke nice yesingi Mungu yaro kuriya kabesa ayiro mwana araria isu Mungu wike skuru ga akanira kabesa kumuraka oyiro mwana sema madalada nugwe isome chabi yani tanda kokonya kende muna kwanda kamara yete skuru akora tarajines uwo gotomara Nakona makere uwo gotomara muraka ne aro gotoma lakini njumo ngene weta goteri abana isenge mbegede echabi Chichabi chira mukianga maboko yuri kunanchi Bati kuna nindira abantu nabako babaya una malika goteba nabaya bari ande baranche ibintu bibe wese mbiba Bangena iri muranche ibintu bibe wese bayi mwanche family iriyo kana biko biyuka Mwanche family yeye ndero wochana baba wabindi byeye abako bena Waheshimu baba yako na mama yako Basika wewe liko bayo ndiyo yanyore moyibori Na iwete liyeli liko bidiere mongwano lito wapo kuna ko reports kera mara na jalo Mozai kawe akakuwa na statement ya mega sawa ngasa tari manga namba le ngamore nino tari manga namba 5 moe tari manga namba 3 moe tari manga namba ne ngana na kere nino lakini ekarumo nino na naigo manyanga naye wiko mwana wike iyo na nyamo sawa Marla badram kinyagara era kori le sa di kita na ko kore mama kende tari nyara yo hola mina kende naye Igonya mole kianda milo kero mondo tigamanya na abayi na abaye tari abanyalere na nyalere haleluya Waheshimu wazazi mwezi karo musike Mesha kubachi mwezi kuna baribaro basike bakorera maya Bareta isibira kwenza akia bawe ndaye labaliye ekyara ononga tiwa yosha kaba mesha kaunye tabara kwa rero zakaba kuna ngantama ngimombe ko kumesha kyara mbo iterasa baro omoyimo lino nenchu na abari na abatari koreta kende na abatara kuira surungeya na abatara kuira yangangeya ngakyakoropa moyiro moyishi musike mbo moyiro Iwabona wote wase Saburi 71 fungu la 8 71 fungu lake la 8 Saburi 71 fungu la 8 Machama ikawote Daudi nko rakale awateriyo maneneli ngana lakini ndage toko litumika ya Una Daudi akale kotere 71 fungu la 8 Tonchwale kama lero magoto Omonwa one noi 71 yes 9 fungu la 9 to waisa bonchwara ekaronda abe na gotire to ntiga ekaro chinguru chirabe kiangerire bas Daudi akale salama pa kora gendo gege tonchwara ekaronda abe na gotire na gotire na ende tontia ekaro chinguru chirabe kiakore gendo gege Chianele chiapna ba mo gano asigete iga konde kurusidi asigete umumuraya omo iga akuminya kinyina nane nagetera akuminya kinyina kabisa abagambe batamonaria karabagambe bamonaria bamubika sema mokongo nkire propa mo bambraba kamana mumro ya kamana bateri gamina randiri mama matendi ngane irimo matendi ngari kalendo gege irimo bono ngara ngirwa akamana kukiria bagambia na baturitira bandira arinde barasi igakoronye umugambi wankongonti maene wankongonti bakatirike na aragotenena lakini ya sense application yoko gambira ngoro kiango montora ore ke bari kimo ngino yore bayo sense application yao ayeno ya mamweka mana gotumo ngino hote ndegege magana na wali sasa brokese yeyo mondo tayo ore miaka yo mumino yako miyokire ngine yani kako sabana kuna nganera hote ndegege ura Halo
Nikiaka kitoko kana no ko ni burimo wana mu minota kiresera burimo barabimo ko ni wa ona kyako kumo akakumo ebelia bona kame ni mu birakagenda karera bagandi bakamunari bakamubwaka gako nini kabisa mu buri na nteri ya umuntu rutoko mu yekenera ngoma gete mane ko mo yo kubata bamura kudago sawali kuvuga ko ndiarago mwako ndiarago ndege ndiarago egera baru atachimba bibato buri ndiarago ndeke kwa basimekere tururo chote takituko ga chonde egera bagenda ko baragendo jeje tari bantu bonsi bakurwa senda mugusia kare batera mangi ngaki ndaindongi ereta mondo jero ndasa mayusa bya inye na reta banga ndangi degege ndaindongi ereta moni ereta moyi njinda kitoko tera lakini ndo chiwara abantu karabagotire by the way na wanyendi liyore kieni na wanyendi liyore chinguru na wanyendi liyo kumenya kamuya na wanyendi liyo abantu banja samana mayogo kora twabi mai ninga naye lituke imanogote magote urwasuruku kwenzi timukuru wasenze ekiagara agoko na basekera abantu bagote manyana yengiga ngiye asokora adire uno munakuna rusukaiga naye uno kuna rusuka sobumo iboko na rusukukia semi yakala batubwaho anyataje ya makuri yaho kantu bakaniritia abana baba abiburi baba mabi para baniritia mabi bako bakorera bube bako nakobasabirana na nyendi barweto egera bakorege ndogegera wamenye abandi batabete ko nyamari mu bakore pi wono nyendi bisha oni na nyoko ngaigo supargo chakomenyaye ntochiwara baibori ekaraba bakorege ndogege bagoti tubarende buya tubasike buya ekiagere kino kijero wanja kwango yoiga kwanya sai tubarende buya tubasike buya tubakorera maya tubarwata maroko bana betutuira mate ekiagera mate yo magotu na yagendo kekeiga na yengencho lastly ikiyosimeka na kiyo yagendo kekeiga akiyokogese John 5 verse 28-29 Yohana isano kirungo kiaye kema ngiro isano naisato so amenenda ngiro na kianda geto enda sirano yarango na abachukularo inguna malikago tera yarango soma isano 28 na 29 ngandira kwa malikago tera soma 5 verses 28 and 29 mo kumia saya bona timo kumia saya na kiensangoche mariko abatebangensangoche ekera abantu bons barenga bons barase chimbe ime baraigwerio giriaye na barabwa na mariko abatebanga na barabwo na basoke Baria abarenge gokora maya asoko boki gwakobogima nabari bare gokora mabe asoko boki gwabwekina mariko abateranga bigererie nsanga korere gendo gegera ndochere a time is coming akero aboyo igara igwerio gira Nyasaye ekero murako yara igwerio gira Nyasaye ekera abana baye bara igwerio gira Nyasaye ekera abantu baitu barari tikare bara igwerio gira Nyasaye iri batebe narara oyo nero manene oyo twabire tokorde gendo gegeiga toganyet ensango chere asense yetamenyete amakwiri nabaro asense yetamenyete oborero nababoreo asense yetamenyete nabotogotigara chintakana nababoraka asense yetamenyete nabotogotigwa tutamwati abaibori but time is coming malikata bamwensango korere gendo gege ndochere ekera baraira sichimbera baraigwerio gira ngoyo ya Nyasaye Igon kia marikada ke tebon tebia mungira muno werairega oyo akorire meremeni ya orendire kanisa buya orendire abantu buya bakinire kemero buya okori roro gendo rwaye buya bona batimoka ase sanduki ekiaga netenensa yoko bokigwa ekara Kristo abagendo gege akoira ni buroti waye lakini mariko gandere ngake Yesu akoira ni buroti waye ebiyombe mbirenga bikoboka akimwangana nelia biombe mbile ngabikoboka kama ungerekeke twanya alege tangani
ekyo obugima bwali eryeri bwakale nakale ekyo obugima bwakale nakale ng'ekyekega abantu basibetye kimba kyabo asa amanyi ng'eriigo lya Yesu abantu baete Yesu Kristo bagagotawara asa amagima ekero bagotimuka ase nduki mbali gokwaga bakorara bagali eriogi lyango akimwagerane lya bagali eriogi lyango lya Yesu wano Yesu kagocha kabako eriogi lyaye yetabu yeshashi na 8 fungu la 9 na 8 ikokego teba ngamba tebe rora uyu nero munene uyu twabire tokora ngendo gegeiga toganyete akini kiumbe gya kabiri mariko atabanga bakubuka gucia sekina bakubuka gucia sekina igi kina ngire kibano abantu batamochorete Yesu abantu basiriritie ubunyasaye abantu bangete dini abantu bangete kurwa magima basoye kurwa Kristo barabwekero bakubukibwa embaruke bose lakini egendo kyogo kumiko bakoboka barabo iga bakoboka tari yasomo gimba kurenda segendo gegega asekina nekina bakero asoko nacherwa kogo sira wakare nakare kiagara kwa mangire Yesu kerwe moyo kurate minda abantu ngakore moyo muitabe Yesu kiagara kare kwa kure na turangire ni abarandi bonse piturangire ni bishop turangire ni abafada turangire ni twensi batukuru kwa banyere batukurandilingana toje toyitana ne sanduki bine yitawakorera masaba matambe mbake bigaribite ko bobosyo onya gwakwete kore moibi nora onchokere sanduki ile ndio gonchoka teriyo imore komo ngwanje Yesu bono matebi tata ya manyetu mu manyiti mu garasenere materi mwanje Yesu lirieri wan ekiagere kumuitaba Yesu bono na kyokeri gori asobogi mabumonto bantu bange tubunyasaye basiereria wana muntu tayi yawe tukakona na akoli renjasi bwange tubunyasaye osierere tinyasaye aba moya no bwayo bwate amba oko yana ne yaye indagere ne rogo kwameria ogosese nirinda yawo kwari ari abana batari bake lakini yocha etinyasaye iyo aikora arigiria sobogi mobo nkyo bwate kyao akimwarangira ne nkyo bwate kiguru kyao nothing kene ngeyo nyana abana kwa reference ya mamura na yanu ekara mone daba tabanga ne aro gosini gendo gege chinda soko ibura abana bano batana bana bane korwai kwa ngobo nyasaye wasire libo nyasaye bana barabo bakora tikinurike kababuya maikurusia bakungu bangabo mware go charuya baba direct abandi mware kerubo kimesanye yemo mware keruwa mabere sanye yemo mware gamo gotongerie sanye yemo bero abana baba murabami no simba tongerie sanye yemo mara tongeri ikara bantu bari kunganya kurwala bagenda komenya mu kigete no bagosomera no bagwisiberia no kiregendo kere yenda tari mwari menye tari rikare yaro ntakora nyoro mwana one mwanyare mwamumuro minto boli amumuro minto ko gawo chega kubwata mato ari bine yikuria otikugendo yani obwata mwana mato waimukigere gokoiranize nandi tari mwamu butari muchio banda akora tegedogege mwana wako bwatu kwa mato akoera na nkinda katabata mwanja Yesu lireli halo mwanja Yesu lireli karobo gimabwase Yesu lireli ekiagere kere sanduki bocha kinanke yawa koragendo gegega okonacha kindanke yokona kere sanduki bomago okonacha kore moyo bon okoya kanisere bakakwaino isiko nyuma akini manyaturi gochi near to the church far from orang ni kanisa baka sukure na karo mu kanisa lakini tuli koragendo gege bantu baka mukarerwa n'abaso bari ngabarisi buya bare bakora imirimo y'abandi mukarerwa n'abarandi buya kisokoro kintu cyari ndabarandia lakini mwange teki kisokoro kintu cyari bakora Paul
Makanatera. Ole. Nyoru sacho ragiri tibuye ngo yetanga tata nchu kanisa aza ninjije. Njijaye tinga timu kunguna abantu. Mana kwa rangi kina kikiye njo. Alo. Ngina atagete no mukunguna abana bosenaye. Kinyasa atagete. Obugima bwango wow, surrender to Christ. Surrender to Christ, to Christ. Bado wina nateba munyabera barayibana ngaki ama makulia yabona ko nakubuchariga is a good ground yo goteria banda mangana yo gotore. Tara ngito ntobanyare kanisa mabuka. You will never find them in the church. Iga go. Tache tina ho onto. Basacha biyamu. Sacha mbawi tabata. Biyamore. There is no society, a correct society, or never such another society. You, Mbaranja, going to get it. Over your side, you are only Nanarigo to call. By Baura, Marina, Musarawa, nobody, Asara, Chorro, Gosira, Corenda, Setorente, Abatuari, Taveranile, you don't know Aquania side, Bakona going to get it. Utoric. Nari Musarawa, body sana. Bodi. Lakini uko bwa kwang. Atumwana neria uko bwa kwang. Bako leta gendo kiege. Tabi imore kono na ancho muri ni musaraba. Matari aja no mangna bara mchanga chinda bumbali ko tayo bara terus bara bungka no no bali. Kora terus na ancho muri ni musaraba. Chia garam bara bwa ko tanyo ro toreka. Ori musaraba ninki yeso manyene oyo yachitense akaruo mana yo mamaima eri monte no sira muyena ta fara ngende gege iga asi ala no bugima bwari reri wakale nakale chobo libu musaraba ori sana aro musacho manene bana bana tamu miyenda ale kiamo kamali ngana ari gitili kondo atigete mukaye na abana ni chiombe na wana kora dinga mwanje Yesu Ago tare michima kabisa ngana chile mwaje Yesu ko chimore kanisa mama rabuno mondo sale gitu mutu obuliri bwaki liri karanere ungu na gutare abanda sigiti nguna goeta kuna abaeta niri ngagenda ngatina gesimiracha karaye ligiriri konyirigereti abanata arera amara n'abantu bandi bona paka mbaye witi tangazo liye serikali ngakiro mundabere mwaye Bayi di tangazo nga kire monda kala kendo gege hare I'm sorry to say this nani mo bata ni on lakini wale tukakora na hiyo mo bata ba na yule na ambaye si yabas na kire basi si ni yambati akora na yasoira na gari mo basi to yaro aki tuanda babori ndi mo gani tia basi tamana na kare sere mo yako sene kare misinyete kare bi yako to ko batara rini ki mo ko to sere Nareo nyanchete Inchomo nyavive Jerayo musalaba Gotacha Inchomo nyavive Bemoyo Yonsivya Bambirwe Agacha Ereko Bogoya Nohoro Bonge Yeso Anyorete Kavivo Goyevi Veviane Nigare Mororo Omore Mereya Ogochena Enko Royane Tindila Ekila No Mosi Borende Kevive Viane Via Bambirwe Sivya Bambirwe Yonsivya Bambirwe Agacha Ereko Bogoria
nobororo bonge Yesu anyorete kabigogorie bibebyane. Yesu akaruwa obugima bwaye makweli yobororo makweli yobosoku wetera asenjere iyo tokanyarwa obugima bwetanitya makweli ne sanduki. Haleluya. Bwana ime ya Yesu ne bantu arara obugima mbakanda gendo gegega mbora bori ime ya Yesu gendo geko kokorara ngiro ne tukatakosa ekyara Yesu ralie na ende bokire babansi abakumwegena ekere ime yokumwegena ne bambarara ngendo gegega ne bugima igabosimikira se Kristo Yesu na obugima bwakale na kale na bo bakumanya Nyasaye wekene na Yesu Kristo wakagendo gegega watumete bali ngabata bamatika tumanje Yesu kutole nabo moyo abantu arara turaba basemeryo kunene saba sin. Get the point. Take a step forward.